Arwyn Owen ydw I, a dwi'n rheolwr ffarm yn Hafod y Llan, sef ffarm fynydd yn Nyffryn, Nant Gwynedd. Mae Hafod y Llan yn le arbennig iawn. Mae'r ffarm yn ymestyn o'r cua gwylod yma, ar llawr y dyffryn, reit i gopa'r Wyddfa, a sef y mynydd ucha yng Nghymru a Lloegr. Ac mae yna amrywiaeth ystod eang iawn o gynefinoedd yma. Dyn ni'n gweld y cua fan hyn, mae'r coed y tu nôl i ni ar ffrīd, a wedyn y mynydd agored. Dyna lle mae'r prosiect Bugeiliaid yma, oherwydd dyna lle mae canran uchaf. A felly mae'n amser da ni fynd i fyny'r mynydd, nawn ni ddangos i chi lle mae'r Bugeiliaid yn gweithio, pam bod nhw'n gwneud y gwaith, a gyda lwc hefyd be fydd canlyniadau'r gwaith. Sabine Nouveau dwi, a colegydd am y National Trust dros yr area llun. Dwi wedi dod fyma i Hafod y Llan i helpu gyda'r fferm. Beth sydd wedi digwydd, pryd mae National Trust wedi prynu'r fferm yn 2000, maen nhw wedi torri rhifau defaid lawr o 4,000 i lawr i just dan o 2,000. Y reswm i ni torri rhifau defaid i lawr oedd na gormod o pwysau pori dros y gaeaf ac yn y haf efo'r defaid. Oherwydd pwyso defaid, roedd y planhigion yn dioddau ac roedd y cnefinoedd yn gweithygu. Ar ôl 15 mlynedd ar y mynydd, meddylon ni gael mwy o grig a llys sy'n tyfu yn ôl ar ôl ni wedi tyrru rhifau defaid lawr. Ond mewn rhai mannau, mae gennym ni just gwair a rhedyn sy'n wedi tyfu i fyny. Ar y llaw arall, i fyny'r mynydd, da ni'n dal efo gormod o pwysau pori. Ac wedi meddwl am y peth yn eitha hir ac yn ddwys, yr ateb oedd i symud defed o'r ardaloedd rheini sy'n cael ei gorbori i'r ardaloedd rheini sy'n cael ei dioddau mwy o bori. A fyddai'n manteisio efo mwy o bori. Ac felly y cam naturiol nesaf wedyn ydy cyflogi bugail, ac cael bugail a ci yno yn symud y defed 7 diwrnod yr wythnos o'r ardaloedd sy'n cael ei gorbori i'r rhai sy'n cael ei tanbori. A gyda lwc, ar ôl 5 mlynedd ar ôl i'r prosiect dod i ben, mi fyddwn ni'n gweld y gwahaniaeth yma. Mi fyddwn ni'n gweld bod y planhigion a'r llystyfiant ar y grib yma wedi gwella'n sylweddol iawn. Mi ddaru ni gychwyn llynedd o 1 bugail, ond yn naturiol fedar 1 bugail ddim bod yma 7 diwrnod yr wythnos pob awr o ole dydd. Ac dyna oedd y gwendid llynedd mae'n debyg, a felly be dyn ni wedi llwyddo i wneud leni ydy cyflogi ail fugail, ac felly mae gennym ni rywun yma trwy'r wythnos. A dyn ni'n gweld hynny barod. Dyn ni'n gweld o ran yr ystadegau faint o ddefed sydd ar yr ardal hwnnw, dyn ni eisiau cael llai o bori. Mae heini wedi gostwng yn barod yn sylweddol. Ac yn amlwg mae hynny'n gam mawr yma. Enw fi ydy Bryn Griffiths a dwi'n Bugeiliaid fama ers 2 flynedd wan. Ond yn swyddfa, fyddai'n cysgodi fama pan mae'r tywydd yr drwg. Ond yn ystod y dydd, mae'n mynd efo'r cwn i fyny a symud y defaid o'r darna top i lawr i'r gwylod lle mae'r gwair di tyfu'n wyllt. Fi di Dan Jones, fi di'r bugail newydd, yr ail bugail. A wrth cyflogi fi, maen nhw'n medru bugeilio'r defaid trwy dydd bob dydd mwy na lai trwy'r ha. Ysa bugeilio fyny fama, sa'n ni'n methu wneud heb y cwn defaid, so a ni allan wan i weld sut da ni symud y defaid defnyddio'r cwn. I dechrau'r prosiect, da ni wedi dewis 3 le wahanol dros y fferm, ble meddylon ni pwysio'r defaid off o'r copa'r mynydd ac lawr yn y gwaelod, ble medrwn defaid yn pori mwy. Ac be chi'n gweld tu ôl i fi ydy'r le cyntaf, ble mae Bryn wedi dechrau gweithio haf diwetha, a mae'n dal yn gweithio haf yma. Mae fi a Bryn di sbio lle mae defaid i fod a ddim i fod, a heddiw mae'r defaid mewn llefydd reit dda ar y cyfan swn i ddeud. Mae yna lot o defaid lawr ar gwylod Cwm Llan, ond mae yna ambell un i fyny lle dyn nhw ddim fod i pori. I fyny tu nôl ni'n ganol Cwm Llan a ar y gaeall yn codi amdan yr aran sydd yn y sensitive areas. So, da ni am fynd ar cwn i fyny a symud y lawr, ond fydden ni ddim gyrru'r cwn o fama nes ni chwalu'r defaid i bob man sydd ar ganol Cwm Llan. So beth ni eisiau gwneud ydy symud y defaid lawr yn slo a ar y deg. So just maen nhw ddod lawr a pori yn lle da ni
lle dyn ni eisiau nhw. So, a ni fyny trio wneud hynna efo'r cwn wan. Dyn ni'n yn y le ble mae defaid ddim yn pori nawr ar ôl y gwaith bugail. Dyn ni'n meddwl mae planhigion yn mynd i newid. Maen nhw'n mynd i tyfu fyny a wneud blodau a ffrwythau. So mae gennym ni fyma, mae gennym ni llys. So dyn ni'n chwilio am ffrwythau mewn y blwyddyn neu 2 blwyddyn nesaf. Ac grig hefyd. Ac dyn ni'n chwilio am blodyn grig hefyd. Pe tawn ni'n trio disgrifio sut fydd cwmllan yn edrych wedi i'r prosiect wedi ben. Yna mi os ni'n licio gweld y mynyddoedd, crib y mynydd yn goch wrach neu biws efo lliw y grig. A wedyn pan mae rhywun yn dod i lawr i wylod y dyffryn, yna mi fydd na fwy o borfa wrach, ond ymhlith y porfa blodau. A'r anifeiliaid yn porio fanno. A mi fydd hynny wedyn yn adlewyrchu'r ffaith bod gennych chi natur da, mae gennych chi gynefinoedd da ar ben y mynydd, ac hefyd yng ngwylod y dyffryn mae gennych chi ffarmio da hefyd. A be sydd, neu be fydd, ydy priodas rhwng y ddau, sef cadwraeth ac amaethyddiaeth.